Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod sut ydyn ni'n ysgrifennu hafaliad ar gyfer unrhyw linell syth, fel y ddau yma dyn ni weld yn fan hyn, sydd wedi cael eu plotio ar bapur graff. A mi wnawn ni ysgrifennu'r hafaliadau yn yr achos yma ar y ffurf yn hafalu mx adio c. Nawr, o gofio be nath ni drafod yn y fideo flaenorol ar yr hafaliad yma, yn hafalu mx adio c, mae'r m yn yr hafaliad yma yn cynrychioli graddiant y llinell syth, ac mae'r llythyren ec yn cynrychioli y rhyngdoriad y. Hynny ydy ble mae'r llinell syth yn croestorri yr echelin y. A pan mi ydw i yn ysgrifennu hafaliad ar gyfer llinell syth fel yr yma, dwi yn cychwyn drwy edrych amdan yr rhyngdoriad y yma. Felly ar gyfer yr achos yma, y llinell syth yma, yr rhyngdoriad y ydy ble mae'r llinell syth yn croestorri'r echelin y. Felly yn yr achos yma, mae'r rhyngdoriad y yn y pwynt yma, sydd yn dim a draws a 4 i fyny. Ac felly dwi'n gallu gweithio allan fod ec, yr rhyngdoriad y yn yr achos yma, yn 4. Yna, dwi angen ffeindio beth yw graddiant y llinell syth yma. Wel, ar gyfer hynna, dwi angen pigo unrhyw bwynt ar y linell, a waith i fi gychwyn efo'r pwynt yma, sef yr rhyngdoriad y ddim. Ac yna, am bob un uned dwi'n symud i'r dde, wastad i'r dde, dwi angen gweithio allan sawl uned i fyny neu lawr dwi angen symud i mynd yn ôl at y linell syth. Wel, yn fan hyn, ar ôl mynd 1 i'r dde, mae angen mynd 1, 2, 3 uned i lawr mwyn ymuno eto efo'r llinell. Ac am mynd 3 uned i lawr, mae hynna'n golygu fod y graddiant yn gorfod bod yn -3. Ac felly mae m, y graddiant yn yr achos yma, yn -3. A nawr dwi wedi gweithio allan beth yw graddiant y llinell ar y rhyngdoriad y, mi fyddai ysgrifennu'r hafaliad wan ar gyfer y linell goch yma. Yn yr achos yma, mae y yn gorfod bod yn hafalu mx, sydd yn -3x, ac yna adio c, felly yn fan hyn, adio 4. Ac felly y yn hafalu -3x adio 4 yw hafaliad y llinell syth yma. Ac gyfer yr ail enghraifft yn fan hyn, eto neu gychwyn drwy edrych amdano yr rhyngdoriad y, ble mae'r llinell yma'n croestorri'r echelin y? Wel, yn yr achos yma, mae'n croestorri'r echelin y yn y pwynt yma, sydd yn dim a draws a 3 i lawr. Felly, yr rhyngdoriad y ar gyfer y llinell yma yw -3. Eto, wedyn, dwi angen ffeindio graddiant y linell, o gychwyn yn y pwynt yma a symud 1 uned i'r dde, dwi'n gweld yn yr achos yma bod angen symud 1, 2 uned i fyny i ymuno eto efo'r llinell goch. Ac felly, y graddiant ar gyfer y llinell yma ydy 2. Ac unwaith fi'n gwybod y graddiant a'r rhyngdoriad y, byddai wedyn sgwennu'r hafaliad ar gyfer y llinell syth yma, yn fan hyn mae yn gorfod bod yn hafalu 2x a wedyn tynnu 3. Felly, yn hafalu 2x tynnu 3 yw hafaliad y llinell syth yma. Cyfle nawr ydych chi geisio adnabod hafaliadau ar gyfer llinellau gwahanol. Rhowch gynnig ar y cwestiynau sydd yn nawr yn dangos ar y sgrin, ac yna pan ydych chi wedi cael cyfle i feddwl amdan hafaliad, gewch chi gymharu'ch hafaliad chi yn erbyn yr hafaliadau cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif Trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.